Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фыдох. Адыгэ ТВ къыбгъэдэкӏыу телелъэмыж нэтыным иджыри зэ фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ сезон ебланэм и етӏуанэ ӏыхьэу фыкъыдогъэблагъэ. Хэкум лъэмыжым дытеувэу докӏуэ. Къэдгъэблэгъэну дыхуейщ ди хьэщӏэ лъапӏэр, адыгэ этнограф иджи фольклорист, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм щыпсэу ди къуэш лъапӏэр Цӏыпӏынэ Идар. Къеблагъэ, Идар. Уи благъэр куэд Тхьэм ищӏ, пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывит, ӏуэхум япэр фэхъусщи, фэхъус апщий нывжызоӏэ. Мыдэкӏэ тхъупсыр къезбгъэжэхащ, уэ узэригугъэм хуэдэ Тхьэм сищӏ сэри. Упсэу, Тхьэр арэзы къыпхухъу, ӏейуэ си гуапэщ апхуэдэу зэман уиӏэу мы нэтыным зэрыхэтыр ди гуапэ дыдэ хъуащ. Нтӏэ, жытӏэнщ, мы эфирыр иджыпсту Ютубми Фейсбук каналми идогъэкӏуэкӏ, аращи, зыгуэр упщӏэ фиӏэу щытмэ, мыбдеж къэфтх. Нтӏэ, Идар, уи биографием деж щӏэддзэнт, моуэ нэхъ кууэ дыбгъэцӏыхутэмэ, уи биографием теухуауэ. Дэнэ ущыщ, къыщалъхуари дэнэ? Ахэр псори къыджепӏэтэмэ. Ди гуапэ. Уэ си гуапэу нывжесӏэнмэ. Псом нэхъапэрауэ, сэ сыкъыщалъхуар минрэ щибгъурэ ищӏрэ блы гъэм. Сэ иджыпсту илъэс щэщӏрэ блы сохъу. Дыпсэурэ дыузыншэм бжьыхьэм илъэс щэщӏрэ и срикъуну. Сэ Цӏыпӏынэ Аслъэн, филологием и доктор наук, щӏэныгъэлӏым, профессорым срикъуэ нэхъыжьщ. Сыкъыщалъхуар Налшыкщ, Къэбэрдей-Балъкъэрым. Сыкъыщыхъуар Щхьэлыкъуэ къуажэщ, итӏанэ Налшык къалэ дыкъэӏэпхъуа хъуащ. Сэри зэреджам хуэдабзэу школым сыщеджащ. Школым и щхьэм течауэ жысӏэнщи, математикэкӏэ дызэджэр фӏыуэ слъагъущу щытаӏым, уеблэмэ къызгурыӏуэщуи щытаӏымэ. Ауэ тхыдэр, урысыбзэкӏэ историер, итӏанэ литературэкӏэ дызэджэр абы нэхъ сыкъыдихьэхт. Арати, еджапӏэр къыщызухым щыгъуэ илъэс пщыкӏузкӏэ седжауэ, си адэр къызэупщӏа: Сыт аткӏэ? Дэнкӏэ ущеджэну, пфӏэгъэщӏэгъуэныр сыт? жиӏэу. Сегупсыс, сегупсысри, кӏыхьуи сыгупсыса пэжым ухуейм. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, си ныбжьэгъухэр е экономикэ лъэныкъуэм, е юриспруденцэ лъэныкъуэмкӏэ щӏэтӏысхьэхэт университетым. Арати, си адэм жесӏа: Сэ уэ узэлэжьым хуэдэу, уэ бджам хуэдэу сыхъуну сыхуейщ жысӏэри. Аращи, адыгэбзэм сыщӏэтӏысхьэн хуеящ, ауэ зэрыщытар жысӏэнщ, тӏэкӏу сытегупсысыкӏри, урысыбзэм филологием сыщӏэтӏысхьауэ щыта. Илъэсиплӏкӏэ абы сыщеджа нэужь, къэнэжа илъэситӏым магистратурэкӏэ узэджэм адыгэбзэ къудамэм зезгъэдзыжауэ щыта. Уеблэмэ, зы лъэныкъуэкӏи сыщӏогъуэж, ауэ адрей лъэныкъуэкӏи урысыбзэри тӏэкӏу нэхъ кууэ зэзгъэщӏа хъуа. Мыдэкӏэ университетыр къыщызухам щыгъуэ аспирантурэм сыщӏэтӏысхьэри, аспирантурэм и лъэныкъуэр адыгэ ӏуэрыӏуатэт. Си унафэщӏу кандидатскэ лэжьыгъэ стхынум и унафэщӏу щытар Гъутхэ Ӏэдэмщ, егъэлеяуэ учёнэ лъэщ, лӏы ӏущщ, куэдым яцӏыхуу къыщӏэкӏынщ ар, адыгэ ӏуэрыӏуатэм хэлъхьэныгъэшхуэ ищӏауэ щыта. Гъут Ӏэдэм и дей ар си унафэщӏу аспирантурэр къэзухри, филологие щӏэныгъэмкӏэ адыгэ ӏуэрыӏуатэм теухуауэ, нартхэм теухуауэ си лэжьыгъэ кӏуэцӏрызгъэкӏауэ щыта. Аспирантурэм сыщеджэм щыгъуэ сымыхьэулеин щхьэчӏэ еджапӏэ школчӏэ дызэджэм лэжьакӏуэу сыуври, абы адыгэбзэ щезгъэджауэ щыта. Адэчӏэ институтым си адэр здэлэжьауэ щытам сыщылэжьащ научный сотрудникыу. Абы илъэс зыбжанэ сыщылажьэри, абы сыкъыӏукӏыжа. Абы иужьчӏэ Къэбэрдей-Балъкъэрым, Лэсчэн псыхъуэм хиубыдэ къуажэхьэм езым си щхьэчӏэ зыхэзгъэувэжа адыгэ хабзэм епха программэчӏэ школым щӏэсхьэр езгъаджэу абы илъэс зыбжанэчӏэ сыкъыщекӏуэкӏа. Иджыпсту лэжьапӏэ хэха апхуэдэу сыӏуту щытӏымэ. Злэжьыр сыт нтӏэ жыпӏэмэ, адыгэбзэмрэ адыгэ хабзэмрэ изогъаджэ. Налшык щызогъаджэ, абы къинэмыщӏыж онлайну нэгъуэщӏ къэралхэм, Урысейм нэмыщӏ щыпсэу адыгэхэри изогъаджэ. Иджыпсту ара слэжьыр, абы къинэмыщӏыж адыгэ дауэдапщэхэр изогъэкӏуэкӏ. Гущэхыпхэ, лъэтеувэ, хьэгъуэлӏыгъуэ, лъэпкъ зэхуэс, кхъуейплъыжькӏэрыщӏэ. Пасэрейми жиӏауэ мис ауэдэу адыгэмэ зыщыуа ӏуэхухэм сыхущӏокъу. Сэ Хъарзынэ, стеухуауэ хъарзынэ. арагъэнщ зэчӏэ. Упсэу, упсэу, фӏы дыдэ жыпӏэжащ Упсэу. псори. Адэкӏэ сыноупщӏынут, мо жыдоӏэ этнографщ, уэ уэтнографщ икӏи фольклористщ. Ар сыт мыхьэнэ, мыбыхэм сыт мыхьэнэ иӏэр? Сыт хуэдизкӏэ ӏэнатӏэкӏэ ухуэлажьэрэ абы? Уеблэмэ, шынэхъыжь, сэ а ӏуэхугъуитӏыр Тхьэшхуэм ӏитӏ къызэрыдитам хуэдэу зэпхауэ къысщохъу. Адыгэ ӏуэрыӏуатэм сыхуеджа щхьэкӏэ, адыгэ ӏуэрыӏуатэм къинэмыщӏыж езы лъэпкъыр зиӏысыр, лъэпкъыр къызэрекӏуэкӏар, лъэпкъым и дуней еплъыкӏэр, и дуней къэхутэкӏэр, и дуней тетыкӏэр ухуей-ухуэмейми, а псори зэпхауэ къокӏуэ. Аращи, си адэми зэхуихьэсыжауэ щыта пасэрей адыгэ хьэпшып, абыхэм сэри зэрыхъучӏэ къыхызогъахъуэ, ар щӏэблэм изогъэлъагъуэ. Ар щӏэблэм щебгъэлъагъуэм и дей зы щапхъэ къыпхуэсхьын. Цӏыпӏынэхэ я лъэпкъым къыхэкӏауэ сэ си адэшхуэм и адэ Мэжид ейуэ щытауэ зы адыгэ щӏакӏуэ сиӏэщ. Ар этнографием хеубыдэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэм лъэпкъыр зэрыпсэуа ӏэмэпсымэ хьэпшыпхэм щыщ. Иджы а щӏакӏуэр къэтщтэнщи, а щӏакӏуэр дауэдэу абы къыӏэрыхьа? Шыгъажэм текӏуэри къихьауэ щыта. Ыхьы, шыгъажэ. Адыгэм шыгъажэ ящӏу щыта къызэрикӏымкӏэ. Адыгэши щыӏэу щыта, иджыпстуи Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ щыӏэщ. Нтӏэ, шым теухуауэ дауэдэ хабзэ къекӏуэкӏыу щыта пасэрейм? Аращи, зекӏуэм дыхуокӏуэ. Зекӏуэри псори дызэрыщыгъуазэщи, адыгэ хабзэм и зы ӏыхьэ нэхъыщхьэщ. Пасэрейми жиӏауэ, зекӏуэм и вакъэ лажьэӏым. Аращи, щӏакӏуэм и дей къыщедгъажьэри, иджыпсту псалъэуха зыщыплӏкӏэ адыгэ псалъэжьым дыхуэкӏуа. Аращи, этнографием и дей къыщедгъажьэри, ӏуэрыӏуатэм дыхуэкӏуэжа. Ара сэ а ӏуэхум сызреплъыр. Зыр хэбдзу, адрейр ухэпхъыу къыпхуэщтэну си фӏэщ хъуӏым. Щхьэкӏэ жыпӏэмэ, лъабжьэншэ хъунущ ар. Аращи, а этнографиемрэ ӏуэрыӏуатэмрэ зэгъусэу къакӏуэу си щхьэкӏэ къызолъытэ, уеблэмэ зэгъусэу иджыну абы сыхущӏокъу. Адэкӏэ Ди щӏэблэм хъурэ мыхъурэ жаӏэжынщ. А иджыпсту зи ӏуэху зесхуэр, а иджыпсту зджыр. Упсэу, упсэу, Тхьэразэ къыпхуэхъу, нтӏэ, Узыншэу. абы къагурыӏуащ. Ар мыпхуэдэ ӏэщӏагъэ хэкуми я диаспорами хуэлэжьу цӏыху куэд щыӏэ, уэ уещхьу. Щӏар Этнограф жыпӏэмэ, мо. щхьэщытхъу къытфӏащ, жи пасэрей адыгэ псалъэжьым. Сэ си щхьэкӏэ ӏуэхушхуэ зэфӏэзгъэкӏыу къэслъытэӏым. Щапхъэ къыстехын хуейуи къэслъытэӏым. Хъурэ мыхъурэ зэман дэкӏмэ, абы къигъэлъэгъуэнущ. Ауэ зы выгум щӏэщӏа выхьэм хуэдэу дэтхэнэ зыри деӏэмэ, зыгуэр къыдэхъулӏэну къыщӏэкӏынщ. Дзыгъуибгъур зэгъусэу зэдеӏэмэ, кӏадащхьэр трач. Пасэрей адыгэм щхьэщытхъуныр зэи фӏыуэ илъагъуу щытаӏым. Аращи, си щхьэкӏэ и кӏэм нэс къызгурыӏуэӏымэ, сэ мис мыр сщӏащ, сэ мыр злэжьащ, сэ мыуэдэ хэлъхьэныгъэ сщӏащ жысӏэу утыку къигъэувэхэр. Ар адыгэ гупсысэкӏэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, адыгэ ӏуэрыӏуатэр къэтщтэнщи, пасэрейм си сэшхуэр къасщтэри и щхьэр пысхащ. Ауэдэу зауэлӏым зэи жиӏэнутэкъым. Нтӏэ дапхуэдэу зэрыжиӏэнур? Сэшхуэр къицӏэфтри, бийр хигъэщӏа. Сыт хэплъхьэн, сыт хэбдзын абы? Ар адыгэ гупсысэкӏэщ. Псори дыфӏщ, ӏей къытхэтщ, ауэ фӏым дыхущӏэкъунщ, узэджэр къокӏуэ. Диаспорэ лъэныкъуэкӏи, хэкум щыпсэу лъэныкъуэкӏи псори зэгъусэу дылэжьэн хуей, дызэрыщӏэн хуей. Си щхьэкӏэ си гуапэщ. Дызэрыцӏыхумэ, зэгъусэу ипэмкӏэ деӏэмэ. Пэж, пэж дыдэщ, упсэу. Иджыри мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэщ. Сыт адыгэ мифологиемрэ эпосымрэ ухуэунауэ узыщаужьыным узыхуэзыгъэушар? Мифологиемрэ эпосымрэ сэ фӏыуэ слъагъу ӏуэхугъуэхэм щыщщ. Уеблэмэ дэтхэнэ адыгэми фӏыуэ илъагъун хуейуэ къызолъытэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар адыгэ лъэпкъым и лъабжьэура. Лъабжьэншэу жыгыр къэкӏынуӏым. Аращи, дэ абы делъэпауэ хъунуӏым. Зы лъэныкъуэкӏэ къапщтэу щытмэ, мифологиеми эпосми адыгэ гупсысэкӏэр наӏуэ ящӏ. Хьэпшып гуэрхэр къызэрыхутар мифологиеми эпосми къыхощыж. Зы щапхъэ кӏэщӏ къэсхьынщи, нартхэр ху хасар зэрызэхуахьэсыжын ӏэмэпсымэ яӏэтэкъым жи. Арати, нарт хасэ яубла. Сыт тщӏэну? Емыкӏущ мы къыдэхъулӏа хур зыӏудмыхыжым. Уеблэмэ абы мэжалӏэ къыхэкӏынри хэлъщ. Ауэ нарт хасэм къызэхуэса нэхъыжьыфӏхэм а упщӏэм и упщӏэж ягъуэта. Ягу къэкӏащ: Сэтэней гуащэ и дей дывгъакӏуэ, жари. Сэтэней гуащэ и дей нарт щӏалитӏ ягъакӏуэри еупщӏащ. Ӏуэхур мыра зытетыр, къэдгупсысынур тщӏэӏым. Сэтэней гуащэр дапхуэдэу ӏущу щымытми, ауэ упщӏэж зэпэщ занщӏэу иӏаӏым. Сегупсысынщ, жери щӏалэхэр дигъэкӏыжа. Щӏалэхэр дигъэкӏыжри, гупсысэм ихьу пщӏантӏэм дыхьэри, пшапэр зэхэуа, кӏыфӏ хъуа. Уафэм дэплъейри, къилъэгъуар сыт? Мазэр къилъэгъуа. Сыту гъэщӏэгъуэн, жери Сэтэней егупсыса. Мы мазэр иныкъуэм и дей хъурейщ, иныкъуэм и дей адакъэм и кӏэм ещхьу щытщ. А гупсысэм ихьурэ гъуэлъыжащ. Нэху къекӏри, джэдкъазыр игъэшхэну щыкӏуам щыгъуэ гу лъитащ: къаз шырхэм дзэ куэд ӏутщ. Ахэр цӏыкӏу щхьэкӏэ, ауэ псори жанщ. Сэтэней гуащэ ахэр зыпэлъитэри, и ныбжьэгъу Лъэпщ гъукӏэм и дей кӏуа. Лъэпщ жиӏа: Мыпхуэдэ пхуэщӏыну? Адакъэкӏэм хуэдэу, мазэ ныкъуэм хуэдэу и теплъэкӏэ, къаз цӏыкӏум ӏут дзэ бжыгъэм хуэдиз куэду иӏэу, псори жану. Лъэпщ гъукӏэ ӏэзэти, ар псори зыпэлъитэри, мыри сэ къу хуэсщӏыжащ, жери къу хуищӏыжри къритауэ щыта. Арати, апхуэдэу дэ ди адэжьхэр зэрегупсысэмкӏэ ӏэмэпсымэ гъэщӏэгъуэн къагупсыса гъубжэкӏэ дызэджэр. Аращи, дауэ мифологиеми эпосми и лъэныкъуэкӏэ уи шыщхьэ зрумыгъэзэну, апхуэдэ гъэщӏэгъуэн куэд хэту. Нтӏэ, пэжщ. Абы и кӏэлъыкӏуэ упщӏэр мис апхуэдэщ: сыткӏэ зэрыщхьэщыкӏрэ адыгэ фольклорым нэгъуэщӏ Кавказ дэс лъэпкъхэм я культурэм елъытауэ? Дауэду зыщхьэщыкӏыр жыпӏэу ущыщӏэупщӏэм и дей, сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, дэ япэ щӏычӏэ тщӏэн хуейщ дэтхэнэ лъэпкъри я гупсысэчӏэчӏэ зэрызэтемыхуэр. Нтӏэ, Ищхъэрэ Кавказым дэ дыщопсэу. Аращи, адыгэ хабзэ, адыгэ лъэпкъым бгъэдэлъыр уэри сэри ди фӏыщӏэӏым ар. Уеблэмэ нарт хабзэм къыхэчӏри, уэркъ хабзэм хыхьэжри, уэркъ хабзэм иужьчӏэ адыгэ хабзэу къэкӏуэжри, дэ ди деж къэса ӏуэхугъуэщ. Лъэпкъым езым и еплъычӏэм теухуауэ ящӏу щытагъэнщ а хабзэчӏэ дызэджэр, мифологиечӏэ дызэджэр, нарт эпосчӏэ дызэджэр. Аращи, сэ зэи згъэувынутэкъым мыбы и лъэпкъыр, мыбы и лъэпкъ гупсысэчӏэр нэхъ гъэщӏэгъуэнщ, е мырэ мыбы и лъэпкъ гупсысэчӏэр зыуи сфӏэгъэщӏэгъуэнӏым жысӏэу. Ауэ сэ къызэрыслъытэмчӏэ, дэтхэнэ лъэпкъми и лъэпкъ гупсысэчӏэр ӏэщӏыб ящӏ хъунуӏым. Икӏи адыгэ хабзэм ипкъ иткӏэ адрей лъэпкъ дыкъэзыухъуреихьыр зэи къибжу щытаӏымэ, мы лъэпкъыр мыхьэнэншэщ, мыр дэ нэхърэ нэхъ ӏейщ жиӏэу. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, адыгагъэкӏэ дызэджэр, адыгагъэ псом нэхъапэрауэ сэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ, цӏыхугъэщ. Аращи, цӏыхугъэм ипкъ иткӏэ нэгъуэщӏ лъэпкъ зэи ууейм нэхърэ нэхъ ӏейуэ къэплъытэфынутэкъым. Нэхъ тыншыжу зы щапхъэ гуэр къэсхьэнщи, хэт шху фӏыуэ елъагъу, хэт псы фӏыуэ елъагъу, хэт махъсымэ фӏыуэ елъагъу. Ар псори зыщхьэщокӏ, ауэ уэ фӏыуэ плъагъум щхьэкӏэ адрейр нэхъ ӏей зыуи хъуӏым. Сыхуетауэ пӏэрэ упщӏэж уи упщӏэм? Нтӏэ, нтӏэ, дахэ дыдэу жыпӏащ, сыарэзы къыпхуохъу. Нобэ уеплъмэ, иджырей технологиемрэ медиемрэ сыт хуэдизкӏэ сэбэп хъур адыгэ щэнхабзэр хъумэн папщӏэ? Хьэмэрэ ар зэран къытхуэхъуу щыту пӏэрэ? Уи еплъыкӏэр къыджепӏэтэмэ абым теухуауэ. Псом нэхъапэрауэ технологиемрэ сэрэ дызэрызэхущытыр кӏэщӏу зы хъыбар гъэщӏэгъуэн бжесӏэжынщи къыбгурызгъэӏуэн. Институтым сыщылажьэм щыгъуэ лэжьыгъэ бгъэзэщӏэн хуейм теухуауэ отчёт пщӏын хуейт. Отчётхэр здэпщӏын хуейм. Microsoft Word, Microsoft Excel-м ухэлэжьыхьын хуейт. Отчетыр мо Нтӏэ. репортаж хуэдэу, yani зыгуэр птхауэ. Нтӏэ, мис Нтӏэ. мы илъэс ныкъуэм и кӏуэцӏкӏэ, Нтӏэ. мис мыр мыбы селэжьа, мыр згъэхьэзыра жыпӏэу. Нтӏэ. Аращи, а лъэхъэнэр къыщысам и дей абы нэхърэ нэхъ къыстехьэлъэ зыри щыӏэтэкъым сэ. Сызэлэжьыр нэхъ тыншу згъакӏуэу къысфӏощӏ, мис а Microsoft-м епха программэхэм срилэжьэн нэхъ. Иджы, уи жыӏэр Тхьэм и щӏасэщ, уи упщӏэм теухуауэ. Къызэрыбгъэсэбэпым теухуагъэнщ. Зы лъэныкъуэкӏэ. Щӏэблэм, мис, телефоныр ӏэщӏэплъхьэу. Телефоныр уи щӏэблэм и гъэсакӏуэ пщӏы хъуну. Си быныр ютубым игъэсэнщ жыпӏэу, уи быныр ӏэщӏыб пщӏыуэ зы телефон закъуэ ӏэщӏэплъхьэмэ, мыбы тригъэуэнущ жыпӏэу епт хъуну. Фӏы абы къыпыкӏуэну, си фӏэщ хъуӏым. Ауэ апхуэдабзэу технологиер иджыпсту лъэпкъ ӏуэхум зиужьыным тепсэлъыхьмэ, уи къыпхуэгъэсэбэпыну. Уэрэ сэрэ иджыпсту дызэрыпсалъэм сыщогугъ зыгуэрым фӏэгъэщӏэгъуэн хъуну, умыщӏэххэуи зыгуэрым фӏы гуэри къыхихыну, губзыгъагъ гуэри къыхихыну. Аращи, плъагъуӏэ, технологиери уэрэ сэрэ ди дежкӏэ фӏы хъуа, зы тхьэмахуэфӏ ипӏэкӏэ уэрэ сэрэ дунейм дызэрытетыр, нтӏэ, зыгуэру къэтщӏэнугъэнт, пасэрейм жиӏауэ дуней шэрхъщи мэкӏэрахъуэ. Ауэ мыр дыдэ ди гъащӏэм иджыпсту къыхыхьа технологиер къэдгъэсэбэпри уэрэ сэрэ дызэхуэтха, дыуэршэрын жытӏэри дызэгурыӏуа. Ӏуэхум узэрыбгъэдыхьэ. Ар дыдэ ютубыр къэсщтэнщи, щӏэныгъэлӏхэм трахауэ видео зыбжанэ уеплъыфынущ, гупсысэ хъарзынэ зыхэлъ. Ауэ мыхьэнэншэ куэди урихьэлӏэнри хэлъщ. Щапхъэм щхьа, мис, телефоным фӏэкӏа къыумыгъэсэбэпу ссылкэ уиӏэмэ, ухохьэри, абы тхылъ зыбжанэ PDF формат ящӏауэ итщ. Тынш, уей тынш. Псалъэ гуэр пщыгъупщэжа? Урысыбзэкӏэ адыгэбзэкӏэ зэбдзэкӏыну ухуей е адыгэбзэкӏэ урихьэлӏэу абы и урысыбзэр умыщӏэмэ, ар дыдэрэ телефоным приложение илъщи, псалъалъэ муэдиз хъу тхылъыр иджыпсту къыздомыхьэкӏыу, телефоным уохьэри уоплъыф. Аращи, цӏыху къэсыху езым и еплъыкӏэ. Ухущӏэкъумэ, технологиер фӏыкӏэ къыпхуэгъэсэбэпыну. Хьэуэ жыпӏэрэ, уей делагъэ куэди къыпхуихыну. Пэж дыдэщ, пэж дыдэщ. Нтӏэ, yani технологиер и фӏагъэри щыӏэщ, и ягъэри щыӏэщ, ауэ дэнэ дэ ди лъэпкъым хуэзауэ дэнэ нэхъ къэпщтэну аращ. Идар, уэ зы проект дахэ гуэрэ уиӏэщ, Пасэрей и цӏэу. Абым тӏэкӏу нэхъ кууэ мо дыбгъэцӏыхутэмэ, мы проектым и щхьэусыгъуэр сыт? Сытым теухуа къыджепӏэтэмэ? Уей, си гуапэу ныбжесӏэн. Пасэрейр япэрауэ мы щӏыуэпс дызыхэпсэукӏым къызэрытехьар мыращ. Сэ илъэс дапщэ? Зы илъэсий ипэгъэн адыгэ хабзэ курс сублауэ гукъыдэж зиӏэр езгъаджэу щыта адыгэ хабзэ. Ари гъэщӏэгъуэнщ. А ӏуэхугъуэр утыкум къыщислъхьам щыгъуэ, уи упщӏэм и упщӏэжым хадапхэмкӏэ сыкъыщихьауэра сэ, тӏэкӏу кӏыхь хъункӏи хъуну. Адыгэ хабзэ изогъаджэ щыжысӏэм щыгъуэ, уэ узиӏысыр сыт, узыхэтыр сыт, адыгэ хабзэ пщэну? Жаӏэу куэди къысхуэпсэлъауэ щыта. Ауэ къысхуэпсэлъами я ӏуэху дахэ Тхьэм ищӏ. Апхуэдэу адыгэ хабзэ курс субла. Абы иужькӏэ хьэпшып зыбжанэ, уеблэмэ адыгэ пщӏантӏэ псо схуэгъэувыну сиӏэ. Ар етӏуанэ ӏуэхугъуэ. Абы къинэмыщӏыж, ари зы илъэсибгъу ипэ къэхъуа ӏуэхугъуэгъэн. Къэбэрдейм къыщекӏуэкӏ хьэгъуэлӏыгъуэхэм конкурскӏэ еджэу, мыхъумыщӏагъэ зыбжанэ ирагъэкӏуэкӏыу адыгэ хьэгъуэлӏыгъуэхэм къыщежьэри, сегупсыс-сегупсысри, абыхэм ипӏэкӏэ пасэрей адыгэ джэгукӏэ пхуигъэувэнуӏэ, жысӏэри сигу къэкӏа. Аращи, ӏэнэр лъакъуищ ирикъуа. Япэ лъакъуэр адыгэ хабзэ, етӏуанэ лъакъуэр пасэрей адыгэ хьэпшып, ещанэ лъакъуэр пасэрей адыгэ джэгукӏэ. Уей мыӏей, жысӏэри сегупсыса. Аращ а ӏуэхугъуищыр зэхэслъхьэри, Налшыч сэ сыздэпсэу жылэм щезгъэкӏуэкӏын щӏэздза а пасэрей зыфӏэсща. Сыхьэтрэ ныкъуэкӏэ йокӏуэкӏ. Псом нэхъапэрауэ ар зыхуэгъэза ди цӏыкӏухьэра, щӏэблэра. Уеблэмэ, зыгуэр тӏэкӏу нэхъ къызыгурыӏуэну ныбжьыр дауэду пӏэрэ жысӏэри, дэздей къездзыхри, илъэсихым и деж щыщӏэздзэу тезухуа. Адэкӏэ дэнэ нэс а илъэсихым пэкӏуэфынур жысӏэри, ари дэздей къездзыхри, зы илъэс пщыкӏущ, уеблэмэ пщыкӏуплӏ хъуху, мис а ныбжьым щыщӏэдзауэ а ныбжьым нэсыжыху, ауэдэу гуп зыхуэсшэсын щӏэздза. Гупыр дапщэ зэрыхъур? Зы лъэныкъуэкӏэ сэ абы срипсэура, цӏыхур нэхъыбэ къэкӏуэху, сом нэхъыбэ, мылъку нэхъыбэ къысхэхъуэну. Ауэ си адэми жиӏауэ адыгэ ӏуэхум и щхьэр ипӏыжыфын хуейщ. Сэ уи пщӏэ лъагэ Тхьэм ищӏ, си унагъуэ зэрыспӏыр адыгэ ӏуэхущ. Ауэ цӏыху щэщӏым хуэдиз зыхуэсшэсу, псынщӏэ-псынщӏэу сыӏэхъуэу, ӏэхъуапщӏэр къыхэсхыу къысхуегъэкӏуаӏым. Нтӏэ дапщэ цӏыху сщӏыну? Сыкъегупсыс, сынегупсысри, цӏыху пщыкӏутӏыр фӏы дыдэщ. Адыгэ ныпым тет вагъуэ пщыкӏутӏым хуэдэу, дахэ дыдэу ари зыхуэкӏуэж жысӏэри, цӏыху пщыкӏутӏу тезухуащ. Аращи, щӏыбым и деж щокӏуэкӏ, удзыпцӏэ дыхуейуэрэ, жыг лъабжьэм и деж жьауэм дыщӏотӏысхьэри, ӏуэхур идогъажьэ. Дызэроцӏыху, дызэрыцӏыхум къинэмыщӏыж. Нартхэм теухуауэ хъыбар гуэрхэри къыхэзгъэхьэн щӏэздзащ, къуажэхь гуэрхэри къезгъэщӏэн щӏэздзащ. Ауэ иджыри зы ӏуэхугъуэ сыхуэза. Хэхэсхэми ауэдэ проблемэ фӏэтщынщ абы. Яӏэрэ ямыӏэрэуэ къызжепӏын. Хэкум бзэм теухуауэ проблемэ урохьэлӏэ. Иныкъуэ щӏэблэм адыгэбзэ икӏэм нэс къыгурымыӏуэнри, икӏэм нэс адыгэбзэкӏэ мыпсэлъэнри хэлъщ. Нтӏэ дауэ, мы псори урысыбзэкӏэ езгъэкӏуэкӏыну? Гуп кърихьэлӏэм теухуауэ къагурымыӏуэмэ жысӏэурэ. Уеблэмэ урыс лъэпкъым щыщи сабий къашэу щытащ дэ а проект пасэрейм. Уей хьэуэ, псори урысыбзэ пщӏыжу мыхъуну мыр жысӏэри, зы псалъэуха кърихьэлӏэ гупым теухуауэ, зы псалъэуха адыгэбзэкӏэ жысӏэмэ, ар урысыбзэкӏэ зэздзэкӏэжурэ гуп кърихьэлӏэм теухуауэ ещанэу щӏызотхъэ. Апхуэдэу ӏуэхугъуэм екӏуэкӏын щӏидза. Сыт абы и фӏыгъэр? Адыгэбзэ зыщӏэм. Адыгэбзэкӏэ уопсалъэ, адыгэбзэ къызыгурымыӏуэм урысыбзэкӏэ и дей ныбогъэс. Проект пасэрейр Налшыч къинэмыщӏыж, уеблэмэ дэни схуегъэкӏуэкӏыну щытщ къэрал сыщыпсэу Урысейм щӏэупщӏэм теухуа. Арати, соцсетьхэм къислъхьэурэ рекламэ тӏэкӏу ари схуэхъури, къэтха си дей. Жанхъуэтхьэблэ щыщу зы унагъуэ къысхуотх. Я унэцӏэри занщӏэу щӏэстхъэну сыхуейт, Црымхэ щыщ. Дэ ди сабийхэм щхьэкӏэ, дэ ди хьэблэм щыпсэухэм щхьэкӏэ тхуегъэкӏуэкӏ. Ауэ, ауэ жаӏар ӏейуэ сигу дыхьа, сигу ирихьа. Урысыбзэ лъэпкъ къыхыумыгъэхьэ адыгэбзэкӏэ. Си нэ си псэщ. Узыщӏэупщӏэра сфӏэфӏыр. Аращи, зэманкӏэ дызэгурыӏуэри, Жанхъуэтхьэблэ сежэхри, щезгъэкӏуэкӏауэ щытащ Црымхэ я пщӏантӏэм. Црымхи гукъэкӏ дахэ ящӏа, езым я сабий къудейхэм къинэмыщӏыж, хьэблэм дэсхэр, сабийхэр кърагъэблагъэри, апхуэдэу дыуэршэращ. Хабзэм и гугъу тщӏащ. Цӏыхур щызекӏуэм и дей хэт и деж дэнкӏэ щытын хуейми, хэт япэ щӏыкӏэ фӏэхъус ихми, хьэщӏэ къыпхуэкӏуам хэт япэ щӏыкӏэ щӏыхьэн хуейми, щыдэпшыжкӏэ хэт япэу дэкӏыжми. Сосрыкъуэ кӏэн джэгуныр иужэгъуа нэужь, Лъэпщ и деж кӏуэрей хъуащ, жи, кӏэн джэгуи джэгуа. Ара пасэрейм теухуауэ? Упсэу, Идар, упсэу. Дахэ дыдэс, проект дахэ дыдэс. Ауэ мо зы видео пычыгъуэ къэдгъэлъагъуэнс, абы иужь къэдгъэзэжынс ди. Тфӏэфӏщ. Сосрыкъуэу ди къан, Сосрыкъуэу ди нэху, си мэӏухур дыщафэ, афэр зи джанэ куэщӏ. Сосрыкъуэу ди къан, Сосрыкъуэу ди нэху, си мэӏухур дыщафэ, афэр зи джанэ куэщӏ. Уи жей пшыналъэщ, Сосрыкъуэ и фащэщ, уи зы махуэ гуэрти, дыгъэри жьэражьэу, езы Сосрыкъуэри и шум елъэлэхыу пщӏантӏэм къыдохьэж. Ой, Сосрыкъуэ, пщӏантӏэм дыхьэжами, унэм щӏэмыхьэж. Уей, ари нэщхъейщи, уей, нэщхъэрилэщ, бжэ зэхуакум дэт мы бжэщхьэӏум. Дахэ дыдэс, дахэ дыдэс, арэзы къыпхуохъу, Идар, мо сабийхэм зэрыбгъасэм щхьэкӏэ зэрыбгъэцӏыху ди хабзэм, ди щэнхабзэхэр псори. Нтӏэ, иджыри зы упщӏэ сиӏэщ абым теухуауэ. Жыпӏащ, сабийхэращ ебгъаджэхэр, ауэ мо пасэрей проектым и къалэн нэхъыщхьэр сыт? Ебгъэджэныгъэра, хьэмэрэ хабзэ хъумэныра, хьэмэрэ зыщхьэ ӏэтыжыныгъэра? Дауэ уеплърэ абы? Сыт и мыхьэнэр? И мыхьэнэр мырауэ къыщӏэкӏын. Дэ ди щӏэблэм къызыхэкӏар ящӏэн хуей. Дапхуэдэ лъэпкъым щыщми ящӏэн хуей. Иджыпстурей лъэхъэнэм, глобализацэ и лъэхъэнэм псори мис мыпхуэдэу, мы блыныр зэрылам хуэдэу щхъуэ ещӏ, псори зэщхь ещӏ. Ар апхуэдэу щытын хуейуэ къэслъытэкъым сэ. Плъыфэ зыбжанэу блэмэ. Сурэтыр нэхъ гъэщӏэгъуэн хъуну сыщогугъ сэ. Зы адыгэ псалъэжькӏэ пхуэухыну къыщӏэкӏынт сэ а пасэрейм и мыхьэнэр. Щӏэблэ зэрыбгъасэм хуэдэу щытыну. Дэ ди щӏэблэм ящӏэн хуей цӏыхугъэр зиӏысыр, лӏыгъэ зиӏысыр, напэр зиӏысыр, пщӏэ зиӏысыр. Нэхъыжьымрэ нэхъыщӏэмрэ ящӏэн хуей. Нытӏэ, Идар, щхьэ богъэуз? Ар псори къыздежьэр унагъуэщ, жыпӏэфынущ. Икӏи пэжщ. Унагъуэ умыхъуауэ къуажэ ухъунукъым. Ауэ Тхьэшхуэм къызипэсауэ сэ Цыпӏынэ Аслъэн срикъуэ нэхъыжьмэ, мащӏэми куэдми щӏэныгъэ гуэр зэзгъэпэщамэ, зыгуэр седжамэ, нэхъыжьыфӏхэм жаӏэ гуэр зэхэсхамэ, сэ къызэрыслъытэр гупсысэкӏэ а щӏэблэм сыдэгуэшэн хуей. Нэгъуэщӏу слъагъукъым ар. Ижь-ижьыж лъандэрэ къежьа адыгэ щэнхабзэ фӏэтщынщ, абы культурэ фӏэтщынщ. Ар дахэщ, ар екӏущ, ар ди нэхъыжьхэм, ди адэжьхэм и дей къыщыщӏидзэри, илъэс мин бжыгъэчӏэ дэ дыдей къэкӏуа. Дэ дыдей пебгъэчыж хъунукъым ар. Аращи, сэ си пщхьэ дэслъхьэжащ а сщӏэ тӏэкӏур щӏэблэ къыдэкӏуэтейм бгъэдэслъхьэну. Сэ си гуапэ хъуну, мы дунейм емыхыжын зыри щыӏэкъымэ. Илъэс тхущӏ, хыщӏ, блыщӏ дэкӏмэ, къызыщыгъэхъут. А иджыпсту илъэсих хъууэ а пасэрей проектым къэкӏуа. Илъэс хыщӏ дэкӏамэ, илъэс хыщӏрэ хы хъунущ ар. Абы езыми Тхьэм жиӏэмэ, бын иӏэжыну. Абы и быным быныж иӏэжыну. Нтӏэ, абы и быным и быныжыр зэхуихьэсауэ, зы псалъэуха закъуэкӏэ, гукъэкӏыж гуэркӏэ и щӏэблэм ар дэугуашэу. Сэ сощӏэж, сигу къина, сыщыцӏыкӏум щыгъуэ мыпхуэдэу Цыпӏынэхэ Идар и дей сашэри, мыпхуэдэ ӏуэхугъуэ гъэщӏэгъуэн гуэр сыхэтащ жиӏэмэ, мис ар лъэщ гуэр хъуну къысщохъу сэ. Арагъэнщ сэ сызыхущӏэкъур. Пасэрейм я гупсысэкӏэкӏэ зы псалъэуха закъуэкӏэ уэрэдыжьым уи унэцӏэр дахэкӏэ къыхэщыжмэ, псэу лӏа нэхърэ лӏа псэу жыхуаӏэм хуэкӏуэжыну къалъытэу щыта. Нытӏэ, сэри мис ауэдэу хъыбарым зэ сыкъыхэщмэ, лӏа псэууэ сыщытыну сыщогугъ. Тхьэм гъащӏэ кӏыхь къуит, узыншагъэ быдэ уиӏэу, лэжьыгъэ дахэ ебгъэкӏуэкӏыу Тхьэм дуней тригъэт. Тхьэм уригъэфӏакӏуэ. Аткӏэ уи адэ Цыпӏынэ Аслъэн, Тхьэм жэнэткӏэ иригъэфӏакӏуэ, щӏэинышхуэ къытхуигъэнащ. Абы и ӏуэхур уэ уи щхьэкӏэ дауэ къебгъэкӏуэкӏрэ, къыджепӏэт. Ар шынэхъыжь упщӏэ къызэптахэм щыщу псом нэхърэ нэхъ гугъухэм. Сыт щхьэкӏэ щӏэнэхъ гугъур? Уеблэмэ уехъулӏа Цыпӏынэ Аслъэн уи адэу зэрыщыта куэдым жаӏэну, икӏи пэжщ. Ауэ сэ си адэр дунейм щехыжам илъэс 'Тлощӏрэ щы сыхъуурат. А илъэс 'Тлощӏрэ щы сыщыхъуам лъандэрэ дэтхэнэ лъэбакъуэм си гъащӏэм сымычми, сытегузэвыхьт сэ. Цӏыхум сыт къысхужаӏэн жысӏэу. Цыпӏынэ Аслъэн си адэм и напэр тезмыхыу пӏэрэ? Аращи, ухуей-ухуэмейми, сыт щыгъуи укъызэплъэчӏыу гъуэгу утетщ. Абы и ӏуэхур пхуэгъахъуэрэ жыпӏэу укъызэупщӏмэ, сщӏэӏым. Сщӏэӏым схуэгъахъуэрэ схуэмыгъахъуэрэ, ауэ хэзгъэхъуэну сыхущӏокъу. Хъурэ, мыхъурэ, сэ схужыӏэнуӏым ар. Ауэ тщӏар жытӏэмэ, щхьэщытхъу къытфӏащ. Зы махуэ Кӏыщхэ зэкъуэшитӏым, Къэбардэрэ Къамболэтрэ я лъэтеувэр тхуегъэкӏуэкӏ, жари махуитӏ ипэ ар езгъэкӏуэкӏати, зы нэхъыжь дызрихьэлӏэри, уи адэм ухуэфащэщ къызжиӏа. Арагъэн си щхьэчӏэ сызыхущӏэкъур. Зэ мыхъуми зэ сэ си адэм и пащхьэ сихьэжынущи, къызэупщӏынугъэнщ ар. Сыт пщӏа? Сыт пхузэфӏэкӏар? Куэд сщӏащ, куэд схузэфӏэкӏащ, схужеӏэну къыщӏэчӏынӏым абы, ауэ си гупсысэм, си губзыгъагъэм къызэрихутэмчӏэ сылэжьащ жысӏэнугъэн. Быдэу уи фӏэщ щӏы, шынэхъыжь, мы адыгэ ӏуэху сэ зи ужь зесхуэм нэхърэ нэхъыбэ мылъкуи нэгъуэщӏ ӏуэху зесхуэу щытами къысхуэлэжьынугъэнт сэ. Ауэ Цыпӏынэ Аслъэн дунейм ехыжри ӏуэхур хэкӏуэдэжащ жамыӏэн щхьэчӏэ сыкъикӏуэтынуӏым сэ, сылэжьэнущ. Мы щӏыуэпсым сыхэпсэучӏыху секъунугъэнщ сэ абы. Хъурэ мыхъурэ нэхъыжьхьэм жаӏэн, нэхъыщӏэхьэм жаӏэн, ди къуэшхэм жаӏэн, ди шыпхъухэм жаӏэн. Арагъэн сэ абы схухэлъхьэну а упщӏэм. Гурыӏуэгъуэщ, упсэу. Нтӏэ, иужьрей упщӏэр мис мыпхуэдэщ. Иджыблагъэ зэманым сыт хуэдэ проект е гупсысэ щӏэуэ узыдэлэжьэну уи мурад? Узыщӏэхъуэпс гуэрхэр уиӏэу щыту пӏэрэ? Зы шынэхъыжь гуэрым къызжиӏауэ щыта: Дэ дыфыгъуэӏым, дэ дохъуапсэ. Си гур мэхъуапсэ. Иджыпсту мылъкукӏэ сызыпэмылъэщ зы ӏуэхугъуэ гуэр. Сэ сыхуейт зы адыгэ лъапсэ сухуэну. Сыт адыгэ лъапсэм къыщекӏуэкӏынур? Пасэрей адыгэ унэ зыбжанэ щӏэтынугъэнт. Гъукӏи, пхъащӏи, арджэным елэжьи, къафэкӏэ зыгъаси зы щӏыпӏэм и дей мис модэу зэхуэхьэсауэ щыту. Адыгэ шхыныгъуэ абы къыщекӏуэкӏыу. Уеблэмэ адыгэши дэту. Адыгэ щэнхабзэ центру къыщӏэкӏынщ ар. Си адэри абы ехъуапсэу щыта, ауэ къехъулӏаӏым. Сэ Тхьэ солъэӏу абы и гугъэ нетӏэ сызытепсэлъыхьар кӏэщӏу къызэхъулӏэну. Пщэдей зэрыхъунур сщӏэӏым. Си адэми жиӏауэ, си лӏыгъэм къимыхьыр си насып къремыхь. Тхьэшхуэм къызипэсмэ, лӏыгъэкӏэ сыпэлъэщмэ, ауэдэ зыгуэр зэзгъэпэщынущ сэ. Дэнэ ар здэсщӏыну сызыхуейр жыпӏэмэ, щӏыпӏитӏ сохъуапсэ. Си адэр и унагъуэр 1152 гъэм Щхьэлыкъуэкӏэ дызэджэ къуажэм къыдэтӏысхьэжауэ щыта. Ар Налшык щыщӏэдзауэ дакъикъэ пщыкӏутхукӏэ узынэс къуажэ пэгъунэгъу Налшык. Емэрэ мис а Щхьэлыкъуэ, Щхьэлыкъуэр ар емэрэ урысыбзэкӏэ дауэт и цӏэр? Шалушкэ. Да, Шалушкэращ. Нтӏэ. Аращи, емэрэ мис а Щхьэлыкъуэ, емэрэ тӏэкӏу нэхъ кууэ ӏуэхум бгъэдыхьэмэ, Цӏыпӏынэ лъэпкъыр зыщыщ Ашэбей къуажэ. Урысыбзэкӏэ иджыпсту Малкэкӏэ абы йоджэ. Тхьэшхуэм къыдипэсым къэдлэжьынщ, ӏэ лъакъуэ тпытщ, зы щӏы кӏапэ зэдгъэпэщынщи, хуэмурэ а нетӏэ сызытепсэлъыхьахэр абы итщӏыхьын щӏэддзэнщ. Уеблэмэ, адыгэ пщӏантӏэ къигъэщӏэрэщӏэну хьэпшып сиӏэщ сэ. Къэнэжыр сыт? Къэнэжыр мыщхьэхыу лэжьэнурэ, зы сыхьэткӏэ нэхъ пасэу дыкъэтэджу лэжьыгъэм дыпэрыувэм, зы сыхьэткӏэ нэхъ гувауэ лэжьыгъэм дыкъыпэрыкӏыжмэ, Тхьэм жыхуиӏа хъунщ. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм уи ӏуэху дахэр уригъэхъулӏэ. Адэкӏэ ди жагъуэси, ауэ нэтыным и кӏэм деж нэдгъэсащ. Куэду ди гуапэ хъуащ апхуэдэу ныщхьэбэ зэман зэрыхэпхауэ, нэтыныр Тхьэм зэрыхэтар, уи уригъэфӏакӏуэ, гупсысэ Даур. дахэр зэрыжыпӏар Тхьэр къыпхуэхъу. Сэри си гуапэ, дызэкъуэтурэ дылъэщ, гуфӏэгъуэкӏэ Тхьэм дызыхуигъазэ, къыдэплъа дэтхэнэми, фи шыщхьэр дэнкӏэ фымыгъазэми, хьет жевгъыӏэ. Ара, нтӏэ, ныщхьэбэ телелъэмыж нэтыным Къэбэрдей-Балъкъэр Налшык къалэм щыпсэу ди къуэш лъапӏэр Цӏыпӏынэ Идар ди хьэщӏащ, этнографщ икӏи фольклористщ, пасэрей проектым и унафэщӏ и зехуаращ. Ара, узыншэкӏэ, узыншэ Тхьэм жиӏэмэ. Узыншэу. Хъеркӏэ Тхьэм дызэхуэзэжынщ, жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ. мыпхуэдэу телефон мыхъуу, видео, интернет мыхъуу зэ дызрихьэлӏэнщ. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ. Е, узыншэу Тхьэм щыт. жиӏэмэ. Хъеркӏэ. Фӏыкӏэ.